rasanya sabar. Ada cabai merah, bawang putih 3 siung, jahe setengah ruas, baru bawang putih 2, bukan bawang merah 2. Ini termasuk 3 ya karena lumayan besar. Oke, mari kita buat. Ini udah aku rebus ya. Dan juga udah aku buang daun jambunya supaya tidak guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth.
rata. Ini sudah masak ya, sudah siap untuk dihidangkan. Rasanya mantap. Ini dia guys, bunga pepaya ala restoran. Rasanya enak. Jadi ini dia bunga pepaya yang aku masak tadi. Namanya bunga pepaya itu masih tetap ada rasa pahitnya ya, tapi tidak terlalu pahit lagi. Ini tuh enak banget. Dicoba ya teman.